ما فرض الله على أمتك؟ قلت: 50 صلاة في كل يوم وليلة. قال: ارجع إلى ربك فاسأله التخفيف، فإن أمتك لا يطيقون ذلك، فإني قد بلوت بني إسرائيل وخبرتهم. فرجعت إلى ربي فقلت: يا رب، خفف عن أمتي، فحط عني خمسا. فرجعت إلى موسى وقلت: حط عني خمسا. فقال: إن أمتك لا يطيقون ذلك، فارجع إلى ربك فاسأله التخفيف لأمتك. فلم أزل أرجع بين ربي تعالى وبين موسى ويحط عني خمسا خمسا حتى قال: يا محمد، إنهن خمس صلوات كل يوم وليلة، بكل صلاة عشر، فتلك 50 صلاة. ومن هم بحسنة فلم يعملها كتبت له حسنة، فإن عملها كتبت له عشرا. ومن هم بسيئة فلم يعملها لم تكتب له شيء، فإن عملها كتبت سيئة واحدة. فنزلت حتى انتهيت إلى موسى فأخبرته، فقال: ارجع إلى ربك فاسأله التخفيف لأمتك، فإن أمتك لا تطيق ذلك. فقلت: قد رجعت إلى ربي حتى استحييت منه. رواه الشيخان. ذكر ذلك محمد المهدي في مطالع المسرات. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. أما بعد. Yang pertama-tama, marilah kita mengucapkan tahmid kepada Allah, mengungkapkan rasa terima kasih kita dengan ucapan alhamdulillah wa syukru lillah ala ni'amihil mutawatirah, atas segala nikmat Allah yang tercurah tak pernah henti-hentinya kepada kita selaku umat manusia, umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu, kita pun diperintahkan oleh Allah untuk memperbanyak memuji kekasih beliau yang mulia, yaitu junjungan kita Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Yang sama-sama kita muliakan, kita ta'zimi para habaib, para syaraif, para zurriyah daripada Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam di mana pun berada, khususan yang hadir bersama kita Abah Habib Ibrahim, ada jua tadi Abang Rasid, mana Abang Rasid? Rupanya jaga portal sidin. Kita doakan mudah-mudahan sehat walafiat berataan. Amin. Allahumma amin. Juga yang ulun cintai, ulun ta'zimi, ulun hormati, ulun banggakan guru kita yang mulia, Kanda Guru Sirajuddin. Mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan, keafiatan, dimurahkan rezeki yang halal, dipermudah di segala urusan dakwah, meneruskan perjuangan junjungan Baginda Rasulullah. Dan juga yang ulun hormati para dewan guru Pondok Pesantren As-Sunniyah, yang mana ulun tidak dapat menyebutkan beliau satu persatu, namun teriring kepada semua dewan guru Pondok Pesantren As-Sunniyah. Mudah-mudahan bersambung pertalian nur dari guru-guru kita sampai kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Juga yang ulun hormati kai ulun, Kai Haji Tarjidin. Ulun handak menyambat guru, jangan disasambat guru, aku lain guru, jar sidin. Mudahan kai sehat walafiat. Dan para tokoh masyarakat, para sesepuh-sesepuh agama, para guru-guru Al-Quran, guru-guru madrasah, asatiz wal asatizat. Juga yang ulun hormati hadirin wal hadirat, khususnya masyarakat Desa Kumpai dan umumnya semua hadirin wal hadirat yang berhadir di acara pagi menjelang siang ini. Berupa keberuntungan besar bagi kita selaku umat manusia nang banyak mempunyai kesalahan tapi masih dipilih oleh Allah untuk duduk di tempat-tempat nang mulia seperti ini. Bahkan disunnahkan, bahkan diwajibkan dan dianjurkan kepada kita selaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk memperbanyak duduk di majlis-majlis nang seperti ini. Bahkan dikatakan oleh Imam Atha, julusuka fi majlisi ilmin takfuru sab'ina majlisi lahwin. Jadi, apabila orang tah duduk di majlis ilmu, maka akan menjadi penghapus segala dosa. 70 duduk di majlis nang kada kakaruan. Lah, jadi mudahan dosa-dosa kita nang bakas duduk marutit di mamanakah, di pipinggir pamatang, di papalatar, di wawarung, di parundaan, macam-macam, kadang-kadang ta, bah, mambaca manakib Jokowi, mambaca manakib Prabowo, mambaca manakib Paman Birin, hon, wahini pian rami banar. Nya mambaca manakib tu memang dianjurakan. Cuman nang baik-baik di dalam Al-Quran itu, "Uzkuru mahasina mautakum." Bukan di dalam Al-Quran, di dalam hadis Rasulullah. Salah ucap. Di dalam hadis Rasulullah, "Uzkuru mahasina mautakum wa kufu amma sawihim." Dan disuruh nang sudah mati tapi nya, tapi dikisahakan nang baik-baiknya, kaya itu tuh. Lah. Jadi alhasil, mudahan duduknya kita satumat di majlis nang seperti ini menjadikan dosa-dosa kita diampuni Allah, menjadikan seluruh kesalahan kita zahir dan batin dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga ilmu manfaat atau nur daripada junjungan kita Baginda Nabi Muhammad mamancar di batang tubuh kita. Amin, Allahumma amin. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita membicarakan tentang peristiwa besar Isra dan Mi'raj, lebih daripada 14 abad sudah berlalu, Allah berikan kepada junjungan kita Baginda Nabi Muhammad. Kada diberikan kepada para nabi nang lain, sebagaimana yang sudah diriwayatkan oleh para ulama. Bahkan Nabi Allah Musa handak batamu lawan Allah, ujar Allah, "Kada mampu, wahai Musa." Nabi Musa mamaksaakan, tersungkur ujung-ujungnya Nabi Allah Musa. Nah, adapun junjungan kita Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh Allah untuk dijemput oleh malaikat Jibril. Padahal saat itu Nabi Muhammad berada di samping Baitullah. Nabi Muhammad berada di samping Baitullah bersama paman beliau Sayyidina Hamzah dan sapupu sidin, kakaknya Sayyidina Ali, Sayyidina Ja'far At-Tayyar. Nah, Sayyidina Ja'far At-Tayyar ini adalah seseorang pejuang atau seseorang, ujar kita tuh, nang manguasai, ya, pendekarnya di medan peperangan. Bahkan sejarah di dalam tarikh diriwayatkan meninggalnya Sayyidina Ja'far At-Tayyar itu di kutika salah satu peperangan melawan orang-orang kafir musyrikin. Saat itu sidin mamegang bendera Islam. Kan bahari itu tanda-tanda menang kalahnya peperangan itu apabila bandira rabah berarti kalah. Jadi Sayyidina Ja'far At-Tayyar ni tangan kanan maingkuti pedang, tangan kiri maingkuti bendera. Tangan kanan maingkuti bendera, tangan kiri maingkuti pedang. Sidin waktu itu malaju ke tengah-tengah musuh di atas kuda. Alhasil, Ternyata karena ngaran di tengah peperangan ni macam-macam bubuhan nang harat, bisa campadih, bisa silat, bisa kuntau, macam-macam. Bisa maakal jua, bisa jua, hakun jua. Lalu kemudian ternyata dapat urang manabang tangan sidin ni, nah, pagat tangan. Handak rabah nih, kan talapas nih. Handak rabah bandira, singkap lawan tangan kiri. Wan, lapas padang, tangan kiri haja lagi. Nang penting agama Islam tegak, ditabang urang pulang tangan kiri, singkap pulang lawan sisa tangan nang masih tatinggal, diragap. Nah, jaka kada batulukan awak nang dihantam urang hanyar rabah. Babaya handak gugur bandira, disingkap oleh para sahabat nang lain. Wan, kaitu urang bahari perang tu lah. Amun kita wahini mun nang cagar urusan, apalagi nang ka Palestina tu, ayo atur-atur jar tulakan, ayo siapa-siapa nang handak umpat jihad. An babaya hudah urang takumpul, ikam am jar urang, aku manduakan haja jar mudahan buhan kam salamatan. Nah. Kalau akal haja ta. Allahu Akbar. Kemudian daripada itu, di antara hikmah peristiwa besar Isra dan Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah Allah memberikan hadiah yang mulia kepada Nabi kita Muhammad berupa keparduan salat lima waktu di dalam sehari samalam. Nang mana hadiah tersebut kada diserahkan oleh Allah secara batitip-titip. Allah kada manitipakan hadiah itu, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala langsung meminta kepada Nabi Muhammad mengambilnya di hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga itu adalah berupa simbol daripada tanda kekuatan keimanan dan keislaman seseorang. Sampai di dalam hadis Rasulullah, beliau bersabda, "As-salatu imaduddin." Sambahyang itu, ujar Nabi, adalah tihang agama. Maka siapa nang menjalankannya, siapa nang mendirikannya, berarti tanda pondasi keimanan, keislaman di dalam hatinya tegak adanya. Siapa nang maninggalkan, berarti tanda rubuh keimanannya, rubuh keislamannya di dalam dirinya. Maka dari itu, hendaklah kita menanamkan mulai lagi anum-anum, mulai lagi kakanakan, bahkan di dalam fikih itu dianjurakan apabila kakanakan lalakikah, bibinikah, baumur 7 tahun, maka bagi kuitan-kuitannya, abahnya, umanya, kainya, diperintahkan untuk manyuruh sumbahyang. Lah, manyuruh sumbahyang, cuman manyuruh urang sumbahyang haram hukumnya. Nyatakan ta badusa. Amun handak basusuruh, tuntungakan dahulu urang sumbahyang, hanyar disuruh. Kena urang Allahu Akbar jar urang, eh, tukarakan ruku am jar, tu haram ta. Kada bulih lah tu manyuruh urang sumbahyang. Apabila kakanakan kita kada mau, kada maasi, maka disuruh mamukul, kaitu kalo, dengan pukulan kasih sayang. Apabila sudah umurnya 10 tahun, disuruh masih kada mau ja lagi untuk melaksanakan salat, maka disuruh lebih keras mamukulnya. Amun bahuban pang, cari balukan 57 kah. Nya kalu mambalas masalahnya, nyata malawan hudah menjadi pukul. Nah, maka dari itu hendaklah perkuat tentang masalah salat. Ya memang di dalam agama Islam, ujar Nabi, bunyal Islam itu kan ala khamsin, dibina agama itu kan lima. Lah, lima perkara, lima rukun. Nang pertama, syahadatu alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Disuruh bersaksi, ya lah, bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad utusan Allah. Tapi ada syarat. Syaratnya di dalam ilmu tauhid itu napa? Iqraran bil lisan wa tasdiqan bil qalbi. Dituturkan dengan kata-kata dan wajib dibenarkan dengan hati. Kada boleh ragu. Apabila ragu, kada bujur Islamnya. Nah, ini nang perlu kita perkukuh bujur-bujur. Amun kawa, di mana-mana ada majlis-majlis ilmu, bawa anak-anak kita, terlebih masih anum itu diperkuat ilmu fikih, apa, ilmu tauhidnya, hanyar fikihnya. Dua dahulu nang utama, tasawuf insya Allah manggiring haja apabila sudah masak dua parintah Tuhan nang fardu ain itu. Nang pertama, tauhid dahulu ajarkan. Kenalkan bujur-bujur lawan Allah. Ada kanda ai ulun baisian kaluarga di Labung tah. Ada di Labung, wahini ampih pang sudah diam di Labung, tarabang ka mana kah urangnya. Dahulu duduk badua baranak lawan nang kuitan. Ujar nang anak, "Ma, Allah Ta'ala tu kayapa?" "Aku kada tahu jua," jar nang uma. "Bisa lah," jar, "Allah Ta'ala tu bakantut?" "Bisa ai kalu," jar, "cuma kantut Allah Ta'ala tu harum." Berarti urang ni kada balajar. Ya lah, kantut Allah Ta'ala jar Guru Arif ai harum. Masa Allah Ta'ala bakantut kada dan tangannya. Ulun bisa di padalaman Kalteng. Waktu itu ulun ni diundang sama ni bulan Rajab kaini jua, kurang lebih 10 tahun nang lalu. Ada urang datang tuha, urangnya datang basapida buruk banar. Ujar urang tadi baucap, "Mana," jar, "guru nang urang Rantau ti mana?" Udah mati ulun apa nih? Ulun masih basalawar anu lipis lagi kan deh, masih babaju jakit kulit lagi, baruku ulun. Ujar bubuhannya, "Anu kah? Guru Bawai kah?" "Iya," jar sidin, "iya kalu," jar sidin. "Aku ada mandangar guru anunya masuk ka kampung kita nih." "Tu urangnya nang baruku tu," jar. "Oh, ikam kah urangnya?" Kakanakan banar sakalinya lah, jar. Diam ulun. Di kampung kami ni, anu ai, jar, kada tapakai lagi, kulit tu kada tapakai. Diam ulun ni. Ulun kada biris jua ni makhluknya. "Mangarti lah ikam," jar sidin, "nang kumaksud kulit tu ngarti lah?" "Kada," jar. "Maksudku kulit tu fikih tuh, syariat tuh, kami ni kada tapakai. Kami di sini mamakai isinya." Hon, kaitu tuh baucap tuh, kanda ai. "Oh," jar ulun, "iya kah?" Jadi amun ikam datang ka sini mambicaraakan masalah kulit ha, kada usah. Kami kada parlu lagi kulit. Kami ni masalah hakikat haja, masalah makrifat haja, ujar sidin. Sudah. Lalu sidin ni macam-macam garunum-garunum, putungan sangit pang lawan ulun tah. Putungan sangit. Cuma saja manjurus haja. Kada apa-apa munnya manjurusnya, tabukah ulun kaitu nah. Malawan kada jua urang tuha ni kalau katulahannya kadang-kadang lah. Jangankan urang nang Islam, urang nang kafir haja tu mun tuha, lalu mandoakan kita nang kada baik, ya tu kabul. Apalagi nang tuha urang Islam jua. Lalu ujar sidin kasusudahannya, sidin bapadah baisian murid banyak kaitu nah. Dan sidin tu modelnya jaka ibarat tu guru pembimbingnya. Wah. Lalu jar sidin, "Ikam ni," jar sidin, "wani-wani masuk ka kampung kami ni, bisalah sudah lah malihat Allah Ta'ala lah?" "Oh," jar ulun ni, "harat banar ni." Ujar ulun, "Balum lagi, handak kah ikam malihat artinya?" Ujar ulun, "Siapa nang kada handak malihat Allah Ta'ala? Nabi Musa aja handak malihat Allah Ta'ala." Lalu jar sidin, Guru Arif ai, "Nah," jar, "Allah Ta'ala." "Wih," jar ulun. Mantap jua nih. Ulun lihati ruku sidin. Ruku ulun waktu itu diplomat. Ya, diplomat tu apa, Gudang Garam lah. Waktu itu Wismilak. Oh, nah harum tah. Ulun lihati ruku sidin Patriot. Nah, mati ulun ni ajak jagarnya urang ni malawan ni kakanakan. Ujar ulun, "Pian bausaha apa, Kai?" "Aku bahuma ai," jar sidin. "Beh," jar ulun, "tubat sampai hari kiamat kada aku bakalan batuhan nang kaya dika ya. Mun nang ruku haja talarang di ulun lagi. Amun Tuhan tu sugih, tu jar ulun di kalah kami tu Haji Ije lawan Haji Ciu tu sugih banar urangnya. Dapada antangan maaku Tuhan kaya dika ya am," jar ulun. Wih, habang hirang muha sidin mah itu bajauh ha. Ham? Jadi waktu di Nagara takumpul Habib Mustafa ading Habib Muhammad Assegaf, ulun ni Bib ai, jar ulun, bujur haja kakanakan bisa batamu Allah Ta'ala. Wah, manciling sidin. Maka nang batamu Allah Ta'ala tu kan Nabi Muhammad haja lah. Lalu ulun kisahakan, oh masin ja sidin tatawa. Hah? Kada gampangan mangaku Allah Ta'ala. Ya Allah, sapida buruk. Gawian bahuma mangaku Allah Ta'ala bararasa. Timpakul haja kada kaitu. Jadi cucuk haja ujar urang bahari, hati-hati kalu pina bungul pada timpakul, ya kaitu. Hah? Lalu kita ini dituntut, khususnya bagi bubuhan bibinian, karena bibinian tu madrasatul ula lah, bibinian itu sakulahan pamulaan. Sakulahan pamulaan bagi anak-anaknya. Maka dari itu, parlu bubuhan bibinian ini memperkuat ilmu tauhid, balajar. Tapinya lawan siapa? Wajib nang laki malajari. Kana jua nang lalakiannya. Amun nang lalakiannya kada kawa malajari, nang laki wajib balajar supaya kawa malajari bini. Ngannya kaitu tu sabujurnya ta. Jadi barataan dapat jatah, dapat bahagian, dapat tuntutan dari agama, dapat tuntutan dari baginda Rasulullah, dapat tuntutan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nang utama banar dahulu napa? Dikenalkan anak-anak kita lawan Allah lah, supaya inya pinandu. Seperti misalnya kita lajari sifat 20, ya lah. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama', basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Terbahagi kepada ampat nang 20 tadi, ada ngarannya nafsiyah. Habib, fadal. Ada ngarannya nafsiyah. Fadal, Habib, fadal. Ada namanya salbiyah, ada ma'ani, ada ma'nawiyah. Jadi ampat bahagian tersebut macam-macam kagunaannya, di antaranya sifat nafsiyah, manyandiri Allah Subhanahu wa Ta'ala itu adanya tanpa ada nang lain, titik, habis ai kisah. Kadada nang lain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun kaitu tu, tahu barang dahulu anak kita amunnya kada yakin. Kamudian salbiyah, salbiyah itu gunanya untuk manangkis sesuatu nang kada pantas, ya tadi, nang seperti misalnya sapida buruk, ruku Patriot, bapadah Tuhan, itu kan kada pantas dah. Kanapa? Karena di dalam sifat salbiyah itu qidam, baqa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyat. Allah Ta'ala itu kada mempunyai awal, kada mempunyai akhir. Dan Allah Ta'ala itu kadada sesuatu apa jua pun nang manyarupainya, manyanyamainya. Nah, jadi antisipasi supaya jangan salah i'tiqad. Seperti misalnya sebahagian pemahaman orang-orang segelintir kelompok mengatakan nang kaya di dalam ayat Al-Quran, "Innallaha ala arsy istawa," ujarnya Allah Ta'ala bersemayam di arasy. Kan kaitu. Dipadahakannya Tuhan baandak, batakai. Berarti munnya bisa batakai, bisa-bisa jua bahira. Nah, maka dari itu, kada boleh, ya lah, Allah dipadahakan bertempat. Allah Ta'ala itu kada bertempat, nang bertempat itu makhluk lah, nang bertempat itu hawadis. Maka dari itu, jangan sampai ada garitik hati atau pamikiran atau pertanyaan sebagaimana dikatakan di dalam syair Syekh Samman itu, "Lau walim wa kaifa qaulu zil hamaq." Jangan sampai ada pertanyaan lah, misalnya batakun di mana, atau misalnya batakun barapa, bagaimana, misalnya nih tatakunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu pertanyaan orang nang bodoh, orang nang bodoh lah. Nah, Jadi Allah Ta'ala itu kadada sesuatu apa jua pun nang menyanyamainya. Jangan sampai diandai-andaiakan Allah Ta'ala tu kaya cahaya atau misalnya ganal. Nah, karena maka jar bacaan sumbahyang guru Allahu Akbar, berarti Allah Ta'ala tu ganal kaya gunung lah. Kada, adalah gunung tu halus. Gunung tu halus, jaka bangsa ganal kadanya kawa bibinian tu mambawa. Karena halus am jadi kawa. Maka dua pulang. Kemudian daripada itu, qiyamuhu ta'ala binafsihi. Allah Ta'ala itu menyendiri, kada memerlukan pertolongan nang lain daripada makhluk atau nang selainnya. Nah, jadi Allah Ta'ala tu kuasa berdiri dengan sendirinya, dan Allah Ta'ala pun wahdaniyat. La esa iya, esanya di mana? Fil af'al, di dalam memperbuat alam semesta kada minta dangani Tuhan. Kemudian fis sifat, di dalam mengatur segala sesuatu apa jua pun, nang karas, nang lamah, nang tarang, nang kadap, nang putih, nang hirang, nang handap, nang panjang, nang bulat, nang lunjung, nang pahit, nang manis, nang masin, nang hambar, nang ya macam-macam ai, itu kan sifat ngarannya tah. Nah, manyandiri jua Allah Ta'ala baulah. Kamudian fi zat pulang, wahdaniyat fi zat. Manyandiri Allah Ta'ala adanya. Maka dari itu disebut dengan asma, jar urang tu jalan-jalan asma. Inya kan urang nang menjalani jalan hakikat itu disebut asma, orang nang menjalani jalan salawat disebut, atau jalan nur disebut. Ya tadi, orang nang menjalani jalan salawat disebut jalan nur, ya lah. Ada jalan asma, ada jalan nur. Kedua-duanya tujuannya sama, menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu pulang napa bahagian nang katiga daripada sifat 20 ngarannya ma'ani. Ma'ani itu secara global menyeluruh kepemilikan Allah. Kudrat, yang maha kuasa. Siapa? Allah. Iradat, yang maha berkehendak. Allah. Ilmu, yang maha mengetahui. Allah Ta'ala. Yang kemudian hayat, yang maha hidup. Kemudian sama, yang maha mendengar. Basar, yang maha melihat. Kalam, yang maha berkata-kata. Itu ampun sidin barataan tu, kadada ampun nang lain. Kalau misalnya ampun Abah Habib Ibrahim, kada ta. Atau ampun Bawai misalnya, kada. Atau ampun Guru Arif, kada. Ampun Allah barataan. Adapun nang lawan kita ni pang napa? Lain pambarian lah. Jangan dikira kaina apa nang Allah Ta'ala anugerahkan lawan kita pambarian, kada. Amun pambarian kadanya diambil urang lagi ya. Masa Allah Ta'ala buruk sikuan, karena titipan jadi diambil. Jaka pambarian kada diambil lagi. Nah, kemudian ma'nawiyah. Nah, ini secara terperinci. Nah, Allahu qadirun, Allahu muridun, Allah alimun, Allah hayyun, Allah sami'un, Allah basirun, Allah mutakallimun. Ia Allah yang kuasa, Ia Allah yang berkehendak, Ia Allah yang mengetahui, Ia Allah yang hidup, Ia Allah yang mendengar, Ia Allah yang melihat, Ia Allah yang berkata-kata. Kita pang kanapa jadi kita kuasa? Dikuasakan. Kita pang kanapa jadi kawa berkehendak? Dititipkan kehendak sementara oleh Allah. Kita pang kanapa jadi tahu? Hanya dititipkan pengetahuan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kanapa jadi hidup? Hanya dihidupkan sementara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanapa jadi kita mendengar? Hanya didengarkan oleh Allah. Kanapa jadi kita melihat? Diperlihatkan oleh Allah. Kanapa jadi kita dapat berkata-kata? Dititipkan perkataan sementara oleh Allah. Semua itu amanah, akan ditagih kaina oleh Allah. Kamana kita membawa titipan tersebut? Nah, itu tak. Amun handak membuka masalah hakikat, lalu Allah handak menzahirkan sifat ma'nawiyahnya itu lawan nur daripada nurnya Sayyiduna Muhammad. Sehingga dengan nur tersebut jadilah pandangaran, jadilah panglihatan, jadilah suara, jadilah gerak-gerik di batang tubuh kita. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Lalu kemudian setelah itu rukun Islam nang kedua ialah salat fardu lima waktu. Ini oleh-oleh daripada Rasulullah di malam Isra wal Mi'raj. Nah, maka di dalam hadis itu kalau kada salah, awwalu ma yuhasabul abdu yaumal qiyamah, jar kaitu tuh jar Nabi. Awal-awal kaina nang ditakuni, ditanyakan, dihisab oleh Allah di hari kiamat lawan kita umat Islam khususnya lah, yaitu tentang masalah as-salah, jar Nabi, fa in wujidat tammatan qubilat sairu amalih, wa in wujidat naqisatan ruddat sairu amalih. Apabila didapati kesempurnaan, maka diterima barataan oleh Allah Ta'ala amal-amal solehnya. Apabila ada kekurangan, misalnya kekurangan sumbahyang magrib satu rakaat kurang, lalu handak ditutupi lawan pahala puasa saumur hidup, pahala zakat saumur hidup, pahala haji misalnya berkali-kali, dan sedekah serta amal saleh nang lainnya, kada bakal mampu menutupinya. Itulah kanapa jadi disebut ruddat sairu amalih. Kanapa? Karena kada cukup mun ditukupakan lawan sarakaat nang tatinggal tu. 60 tahun misalnya sumbahyang sunat, tatinggal sarakaat sumbahyang magrib, ditutupakan kalah nang sarakaat sunat nang 60 tahun tadi, kada mampu. Kanapa? Terlalu besar maharnya di hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kalau urang tahu hakikat salat itu, liwar himungnya tu pang amunnya malaksanakan, dan liwar sadih apabila kada talaksanaakan. Mabalajar pang jua nang ngaran sumbahyang tu kan ada rukun, sumbahyang itu ada syarat sah, ya lo Guru Arif. Sumbahyang itu pun ada jua nang ngaran apa? Pambatal. Jadi perlu tahu. Jangan kada belajar. Salah satu di antara syarat sahnya tu suci, yaitu dari hadas besar dan hadas kecil serta najis-najis, ya lah. Nah, kotoran-kotoran. Maka dari itu perlu jua pulang diketahui nang menyebabkan hadas besar napa, di antaranya keluar air mani disengaja ataupun cucubaan, romantis jar misalnya tuh. Nah, apabila keluar maka wajib mandi, lalaki bibini sama atau termasuk jua apa yo kata-katanya di dalam kitab Bahrita, idza dakhalal hasyafah, itu kalau telah ilal farji, ya lah, wajabat lahul ghusl. Apabila masuk hilim ke dalam luang walut, maka wajib mandi. Lalaki bibini wajib tu lah, makanya tu batasnya tu nah supaya diketahui. Kalau ya misalnya mujur mantis maka mandi jua lah, mandi kecuali ya talipat. Asa baganal jar nini kai, napa yang jadi asa baganal? Oh, sakalinya talipat, ampun kai. Dan urang nang haid, tu kan, kada sah jua salat. Nah, dan urang nang nifas dan wiladah. Kemudian pulang nang berhadas kecil ialah orang nang dalam keadaan batal wudu, ya lah. Nah, itu kan syarat sahnya. Ini kada, ngaran kaum ni kadang-kadang kebiasaan tuhuk udah bakaum ajan sanyanyaringnya saiikung kada nang datangnya. Jadi waktu itu kanapakah kaum nih babaya azan, kanapa jadi ada kai lalu, nah, basingsing tangan ha. Cuman sidin basasabukan bakupiah. Ujar kaum imbah tuntung ajan, ayo lakasi langsung haja kita kai ai. Ulun handak aur pulang bahini nah. Napa gerang jar kai, imami pian. Kamat kaum, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, sampai tuntung. Imam, ujar kaum kalah kai. Lalu kai ini kan disuruh jadi imam. Allahu Akbar, dua rakaat bajuhur sidin mantibut bakantut. Nah, jar kaum bakantut ni batal. Cuman kaumnya bungul jua, jaka bangsa kaumnya pintar mufarakah. Ya lah. Manarusakan saurangan kaya itu maksudnya tuh. Ini kada malihat kai badiri manarusakan ka rakaat katiga, tarus jua kaum. Cuma hati ini rusak hudah kaum nih. Bah, iya jar kaum, batal masih aja lagi jadi imam, tapi saurang maumpati aja. Rusak sudah tuh. Sampai salam, salam kada sawat bawirid, cuk dicucuk kaum, kai di pinggang, kai pian tadi batal kai dua rakaat bajuhur hanyar, bakantut nyaring banar, iyalah jar sidin, ih bakantut, batal kai, kada jar kai. Ai batal jar kaum, di mana haja ampat mazhab hudah sapakat batal. Ujar kai, aku tadi kaum ai kada baudu, jadi kada batal. Hah? Jaka bangsa baudu batal. Bujur tuh. Hah? Ini syarat sahnya tah dipikirakan jua, rukunnya pun dipalajari bujur-bujur ya lah. Hah? Makanya wajar di dalam pesan Imam Ibnu Ruslan tu kan, jar sidin, "Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Urang nang handak baamal kada tahu ilmunya, maka kaina amalnya pasti tasalah, pasti tasalah. Maka ngaran tasalah tu luput ai. Nah, urang makan haja tu tasalah, urang manyuap di muntung, saurang manyuap ka hidung, luput tu. Nah, jadi balajar, jangan dadangaran, jangan lilihatan, jangan aasalan. Bahari di Sakumpul tu. Ulun lagi kakanakan banar, paling umur nang sekitar 8, 9 tahun kalu dibawa abah tu. Waktu itu di Sakumpul, guru Sakumpul mangisahkan tentang masalah sumbahyang. Ya nang, ya tadi. Di antara syarat sahnya tadi kada langkap lagi, mandi wajib kada bisa. Mandi wajib guru Arif ai kada bisa, hanyar hudah tanikah-nikah nih. Maka urang bahari, nya urang bahari tu taliti, urang bahari tu apabila minantu tu musti ditakuni, kam bisalah mandi wajib, kam bisalah baudu, kam bisalah sumbahyang, kaitu tu urang bahari. Wahini banar saacuh-acuhnya, biar haja hudah nikah ti jar. Kan. Padahal kada kaitu. Nang di urang bahari tu nang jangan dilupaakan aturannya. Jadi jar waktu itu, ujar nang mintuha tuh, ikam ni wani manikahi anakku, mandi wajib bisalah? Bisa bah ai jarnya. Apa niat mandi wajib jar nang mintuha? Nawaitu sauma gadin jarnya. Oh, tu salah tuh ai jar nang mintuha. Tu salah. Ai, ituannya jar utuh ulun bah ai nang balajar. Itu niat puasa jar nang mintuha. Napa bah nang bujur? Saingat aku bahari, ujar nang mintuha, Allahumma laka sumtu. Tu salah bah ai, tu doa berbuka puasa, bahual badua minantu. Alhasil, ngaran handak batamparan, ayo jar nang mintuha, kita ka rumah guru haja sudah. Naik ka rumah guru. Guru, napa jar guru? Napa je? Baya dikaluari. Ini nah, kami ini nah baparkara nah, parak banar sudah bahualan, batimpasan. Napa jar guru nang dihualakan? Niat mandi wajib guru ai. Napa gerang tuh di ikam niat mandi wajib napa? Di ulun guru ai, nawaitu sauma gadin. Ujar guru salah tuh ai mun nawaitu sauma gadin. Nah, ampun di abah salah jua jar utuh. Napa gerang ampun pian Pak Haji? Di ulun guru ai, Allahumma laka sumtu. Nah, jar guru, salah badudua ikam ta. Nang bujur napa guru jar Pak Haji? Aku bahari jar sidin balajar Allahumma barik lana. Han, bungul sakalinya jua nang gurunya. Hah? Allahumma barik lana. Balajar. Ya Allah. Am itu tuh. Jadi parlu banar jangan asal nang dadangaran. Ulun ada mamarina bakas diam di Tamban. Bahari jar sidin aku bisa mandangar ada urang tuha malajari niat mandi wajib bibinian nini. Ujar nang tuha tadi, niat mandi wajib tu ujar sidin, Allahumma kacumplangan bakas nang kaya pagalangan karena Allah Ta'ala. Ampun nang lalakian pulang jar sidin. Ni bakisah ni mamarina ni ampun nang lalakian pulang. Isnil isnil, islat islat, bersih cingil, bersih galat karena Allah Ta'ala. Hon, ayo niat mandi wajib, luput barataan. Nah, makanya parlu itu jangan sampai dianggap sesuatu hal nang biasa, karena itu salah satu pangkal daripada sekalian ibadah kita. Amun kada sah mandi wajib kita, salat kita pun taumpat kada sah. Dan sumbahyangnya balajar rukun nang ka-13-nya tu teliti bujur-bujur, mana niat, mana takbiratul ihram, mana berdiri betul, mana mambaca Fatihah. Tu kan parlu balajar barataan tah. Nang ngaran niat tu nah, niat itu kan salah satu di antaranya syaratnya qasdu syai'i muqtarinan bi fi'lihi. Lah ada qasad, ada ta'arrud, ada ta'yin, kaitu kalo tah. Nah, tapi di sini ada haja Kaka Yudin, nah, Guru Sirajuddin. Amunnya asa kada ngerti, batakun pulang. Insya Allah hakun haja sidin manjelasakan tah. Nya marga kada batakun banar ai, jadi nang kada tajelasakan sidin tah. Amun teliti masalah tentang salat, insya Allah kaina Allah teliti jua memberi hadiah lawan kita. Takbiratul ihram. Balajar tuh nang kayapa takbiratul ihram, kaya apa cara Nabi Muhammad maangkat tangan, kaya apa cara Rasulullah berdiri betul, kaya apa cara Rasulullah meletakkan tangan di antara, di bawah dada, di atas pusat tuh balajar ta. Lah, bahkan surah Fatihah pun balajar. Jangan kada balajar. Ini Fatihah kada balajar. Ya nang paampihannya ta nang Sirajal. Tol jar guru. Jol. Tol jar guru. Jol jar. Mingsang nih jar guru. Nah, hei, hei, lucu aja nya menyauti. Tahu ha udah mingsang dikarasi aja lagi oleh nang tuan gurunya. Ihdinas jar guru. Ihdinas. Nya tuha sudah guru Arif ai. Ihdinas jar guru. Ihdinas janya. Pakai sod, pakai sod jar guru. Ihdisod janya. Nah, iya. Hanya balajar. Ada ulun dahulu kawan balajar mangaji lancar banar. Sakalinya hapal. Bangsa nang hapal tu ti habis mandam mama. Samalaman kada tamara lagi mangaji. Ada jua nang lucu tu bubuhan kakanakan wadah ulun tu di madrasah tu. Baca jua, ikam di mana balajar? Udah guru anu guru ai. Karamputnya pang kira-kira ulun tu daripada banar ai. Baca. Auzubillahi minasyaitonirrahim jar. Hah? Jar ulun. Sakalinya bainu bismillahirrahmanirrahim. Apa jua ikam ni mangarang saurang? Itu nyata pang salah sudah. Alhasil babai anu mambaca bismillahirrahmanirrahim ujar ulun. Bismillahirrahmanirrahim jar. Baca jua ikam sudah kalu ti balajar mangaji sudah guru ai. Alif lam mam. No, alif lam mam. Ada gampangan itu ilmu tatamu Yasin tu kena yes. Nyala tatamu ha mim aisin qaf ha ma asaq jar. Babaya tatamu alif lam la alar jar. Tu kajadian di Martapura bahari. Qari bah mangaji ni kada gagampangan Azki ai lah, jadi harus teliti bujur-bujur Al-Quran. Jangan bisa mangaji balagu haja. Pina iya, bismillahirrahmanirrahim. Hama, bujur hama. Bahama dalam Al-Quran. Bagalarlah waktu itu guru mangaji tadi guru hama. Kira-kira ada nang sawat tahu tu di Antasan bahari ta? Tu kajadiannya di Antasan. Guru hama galar, napa suara bagus, mangaji bagus, tapi kada teliti tentang masalah Al-Quran, ya nang mambari supan ta. Apalagi nang wadzalika jazaa'uz zalimin. Oh, jar langkap jok berataan. Lah, padahal nang bujurnya kalimatnya wadzalika jazaa'uz zalimin. Nah, itu kan parlu balajar tuh. Urang waladhdallin, seorang walanda lain. Di hurang amin ujar nang di balakang anggris jar, ha? Ya Allah. Nah, jadi sumbahyang balajar, jangan kada balajar, jangan lilihatan. Ada bahari kisah guru lah, kisah guru nang kajadian lilihatan tadi. Talu hari di rumah mintuha, Kada jua talihat napa baibadah, kada talihat sumbahyang, ujar mintuha baucap napa, tuh jaka sumbahyang tuh ai, ulun kada bisa bah ai. Oh nyaman haja turuti napa nang digawi urang, kayapa imam kaitu jua ikam. Oh, inya kaitu banar haja sumbahyang, santak kupiah, santak baju, baudu kada, urang kamat badiri di sap partama balakang imam. No, patia babaya anu, imam ni kan malihat siapa ni wani banar ni badiri ni di balakang paimaman. Oh, sakalinya utuh, pangantin hanyar ni. Alhasil, imam naik. Takbir, Allahu Akbar. Sakalinya utuh di balakang imam, pasan mintuha, turuti napa gawi imam, kaitu jua ikam. Iya nang Allahu Akbar banyaring. Bismillahirrahmanirrahim. Utuh di balakang. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, jar imam ni kada biris nah. Ni pasti urang ni handak menggantikan posisiku ni nah di kampung ni nah. Sampai waladdal banyaring imam. Lin, sakalinya utuh banyaring. Dalin. Nah, jar urang ni iya mah. Nang rajin kada rami urang bajamaah di langgar tu. Malaman itu mandangar utuh lawan imam ni kaya bakalahi mambaca Fatihah, datangan urang. Ham, ada berkatnya jua. Alhasil mambaca surah umpat jua, iringinya tu pang pasan mintuha, kayapa imam turuti ikam. Alhasil ruku, i'tidal, sujud, muar urang, jar urang, mauk ni utuh ni nah, maulu-ulu haja hanyar diam di kampung kami, cap kacap urang di palir. Waktu sujud kaganangan pasan kuitan, kayapa urang kaitu jua ikam. Oh, jar utuh, bakacak ka butuh ha sakalinya sujud tih, cap kacak utuh ka butuh imam. Napa imam ni takajut, hanyar pulang baburut. Napa kada nyaman burut dikacak, maninjak ka kapala utuh. Ujar utuh sakalinya tinjak imbah mangacak tu tinjak, gar tinjak ka balakang. Napa tia nang di balakang ni kan sangit badiri, gam disipaknya burit utuh pulang, badiri am utuh sing-sing tapi gar sipaknya imam, tatingkulup am imam ah. Batampar di paimaman, gadabawan, gadabawan, gadabawan. Imam ni kan tuha utuh anum kada manyandang, tunjul lawang bakunci, tunjul lulungkangan, baik jua kada bakunci, malatik imam ni kan kaluar di lulungkangan paimaman langgar, malihat imam kaluar, pasan mintuha kayapa imam kaitu jua ikam, kaluar jua utuh, malihat utuh kaluar, nah jar imam ni, lalu bukah, disasahi utuh kuliling, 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 babarapa kali kuliling, manggah, baik jua ada sumur di balakang langgar, batimbai sidin ka sumur, ujar utuh, pasan mintuha pang masalahnya ni nah, imbah turuti gawian imam, batimbai ka dalam sumur, ujar imam, tuh sadang tuh, aku tuh ai kada sanggup lagi nah, amunnya kada sanggup jar utuh pian, ampihan kita. Mon, isuk harinya abut urang kan sakampungan. Ujar mintuha tuh, kada umpat sumbahyang bajamaah ka langgar lagi kah? Ujar utuh manyahuti mintuha, ulun bah ai, amun sumbahyang tu sanggup haja, kalahinya nang kada manyandang. Oh, napa dipukuli urang sakampungan? Napang bungul ti kaya itu ti ya. Balajar, jangan kada balajar lah. Itu tu. Jangankan sumbahyang, naik haji ja tu kada kawa kada balajar. Mantangan sugih baduit kena kada balajar bib ai naik haji. Aku nyaman haja jar baduit haja nih. Kaina aku balajar lawan Arab jadi ha. Alhasil masuk ke Masjidil Haram sampai ke Makkah, malihat Arab ni kan mamakai kain ihram. No, nah kan sabalah, no, saurang bajarat di pinggulu. No. Kuliling, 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 kada tahu hitungannya urang manasik kada umpat. Kajadian tadi kada balajar. Alhasil tatamu kawan sarumbungan, jar kawan, ikam apa di sia kuliling-kuliling? Iya nah jar mairingi Arab ni pang jar. Nah, jar kawan, hudah lah ikam mancium Hajar Aswad. Napa jar Hajar Aswad tu? Nah, Hajar Aswad tu nang batu hirang di buncu Baitullah tu, nanya hirang batunya. Nah, cari ha pian situ, gasan napa nitu jar? Sunat dikucup. Oh.